Ассаламу Ӏалайкум, махкой. ХӀинца вай нийсса вайна хьагуш ерг Кавказский хребет ю. Нохь-пайхамар шен корабль причалить йина меттиг ю хӀара поближе. Иштта ламанца ду вай. ТӀаккха и корабль вайн гена а ца хилла, Нохь-пайхамаран корабль. ХӀинца туристаш хьаеха буьйлабелла. ТӀаккха и древесина окаменеть йина бах цо. Иштта беркате кхаъ бу вайн. ХӀинца вайна хьагуш ерг, вайна хьалха ерг Кавказский хребет ю-кх. ХӀара ю хӀара. Гагарин шена гуш ю хӀара аьлла, космосе Гагарина а гина хӀара. ХӀинца вайна а ю-кх хӀара гуш Кавказский хребет. Нохь-пайхамар шен корабль причалить йина меттиг хӀокху уллехь ю-кх. Иштта беркате меттиг ю-кх хӀара. Го баьккхина беркате меттигаш ю-кх уьш. Веанчунна хьажа, ирс эца. ТӀаккха вай хьаьжин цӀа доьлху, хьаьжин цӀа даханчу хенахь беза асхьабаш. ТӀаккха вай пайхамар, Делан элча Мухьаммад пайхамар. Иштта ког тоьхча, ког тоха лууш, и лелчо лела лууш. И хьарам долу меттиг Ӏадъютий, кхин йолу меттигашкахула дуьйладелла гӀуллакх вай цигахь, ирс эца лууш мелла а, и пайхамар хилла волу меттиг, цуьнан асхьабаш хилла волу меттиг. Тахана вай нана ДегӀастан чохь а массо а меттера волу эвлаяъ, устаз, шайх, имам хӀокху меттехь хила а хилла, исторический факт ю и, доказанный ду. Иштта меттиг ю-кх хӀара. Кхечу коьрте волуш меттехь байракх ю, керла тоьхна. ТӀаккха хӀара дитта долу меттиг ма кхечара а, хьалхалерчара массара а лерам беш. Эвтарара Бамат-Гири-Хьаьжа Ӏовда веана хӀокху меттехь. Иштта даьхна аьлла меттиг ю хӀара. Мурдашна ирс оьцуш меттиг ю хӀара. Массо а вирдехь болчу наха хӀара дитта вайн ма-гарра, юха-юха тӀе а дуьйлуш иштта. ХӀокху тӀебогӀуш болу нахана шех юха-юха ирс оьцуьйтуш, иштта хӀара дитта долуш хӀара басе ю-кх вайн. Хаза меттиг ю. ХӀокхахь садаӀанчун дарба а хуьлу. Иштта синтем а хуьлу аьлла, иштта шен цӀе яхаза меттиг ю-кх хӀара. ХӀокхе веана шена ирс эца а, хьажа а, лела а. Иштта вай кӀантара ойла юкъахь ду. ХӀара 94-й годехь тхо хьалдаьхкича, техчул тӀаьхьа 89-й годехь текхара. Цул тӀаьхьа тӀом баьлла 94-й годехь хьалдаьхкича, хӀокхахь ойла юкъахь базар хӀуттуш, цул хьалха хӀокхахь Ӏийначара, иштта базар хӀуттуш ойла юкъахь хилла ю хӀара, хилла меттиг ю хӀара. ХӀара начале 900-х годов маьждиг ду. ТӀаккха хӀинца эцу лакхахь йолу меттигашкахь а Чалбиг доьзал Ӏийна меттигаш ю, и меттигаш шайн цигахь церан доьзал тӀевогӀуш хиллера олий алара баккхийчара. Ӏовда, Ӏовдин кӀант, и тӀевуссуш меттиг хилла, иштта цхьа еза меттигаш ю уьш. Иштта цӀонтароша лерина а ю, лерам беш а ю, хазийна а ю. ТӀаккха кху меттехь табличка ю, дӀатоьхна тӀеман дакъа лаьцна. Второй мировой болабеллачу хенахь оцу тӀеман дакъа лаьцна болу вайн нохчийн къонахой. Иштта тӀеш ю кху меттехь таблички тӀехь дӀатоьхна. ТӀаккха хӀара юрт ша исторический меттиг ю, исторический наследие юкъа яхана а ю хӀара, пятёрку юкъа яхана а ю хӀара. ТӀаккха хьалхалера маьждиг ду. ТӀаккха ша юрт, хӀокху юьртахь йолу кхечу коьрте, хӀара меттиг шайга пятёрку вайти дина ю историческое наследие. ХӀара маьждиг Эвтар Ӏовдин кӀант Вели тӀевиссина маьждиг ду. ТӀаккха мурдаш наха ирс оьцуш маьждиг ду хӀара. ТӀаккха дуккха шайхаш, эвлаяаш тӀебиссина маьждиг ду. Ӏандар Ӏумар-Хьаьжи, ТӀаккха хӀокхул хьалха хилла цхьа маьждиг ду. Оцу маьждиг чу деа маьждиг тӀехь дина олий олу хӀара маьждиг. ТӀаккха оцу диъ маьждиг тӀехь дина маьждиг ду олий, диъ баха тӀехь дина ду олий, хӀе бахаш тӀехь. ТӀаккха хьалхалера маьждиг ду, исторический маьждиг ду. ТӀаккха значимый маьждиг ду вай республикехь. Иштта беркате меттиг ю хӀара, доьнтара.